Loite ho, kum 70 a upa tehse khat hin agolhan laiya ahinkho man dan chu ana chim pon. Ateh nungin jong agolhan laiya ahinkho man bang chu man ding atin, nungah melhoi tah khat hi hotel khat a kimuto khompi ding ahi, ati tan ahi. Tehsepu min hi Gopal ahin, akimutopi ding numeinu min hi Nidhi ahin. Nidhi hin sum muna ding ahin, abolmo aumpon. Hiti chun sum muna ding ahipou le atin thil jouse hi ana bol jin ahi. Hitia hi Nidhi in ipi dinga sum hiti ngaichat jeng ham, ajona teng nahin het ding ahi. Nikhat hi Gopal in jong Nidhi chu kimutopi ding ati tan. Aman jong hotel khat hin room khat hi ala in, hiti chun room sunga chu Nidhi hung ding hi anga tan ahi. Hitia anga pet na chun khatvet ho a chun ama hi akive in, teh lheh jongleng numei chapang toh kimuto thei ding kahi hinam atin, hiti chun akichul vel jengin, avonpo chu akikhel vel jengin, anga anga jengin ahinlah Nidhi chu ahung mong mong tapon ahi. Ahi hi loite ho, gelse hih uvin lang, game khat kahin promote kit ding ahin. Hiche game kahin promote hi navet nom ahile ana ve uvin lang, navet nom lou uva ahile 1 minute tabang ana cut chon leu chun nakhel jeng diu ahi. Loite ho, tulai tah hi IPL season ahi toh kilhonin Sunny Leone le Quinton kitipa hin platform hoitah ahin hongdoh kit lhon tan ahi. Hiche IPL a hin spin aumin, hiche spin a chu navangphat na ahile iPhone, iPad chule adang dang every week a nakilodoh thei ahi. Hiche Betchelli game hi a price jong ahoi lheh jengin, chuti louva gift jong aumin, gift a chu Yamaha bike, Realme mobile, Apple Watch, TV chule adang dang namu thei ahi. Hiche Betchelli game hi sign up nabol ding ahi ahile promo section aumin, hiche promo section a lut le chun promo code jihna ding aumin, hiche promo code chu RIX88 hi mong le chun welcome bonus namu ding ahi. Hiche Betchelli game hi join nabol bol teng le welcome bonus a 888 namu ding. Nung kichep nung kichep a nahung lap teng le deposit nabolna ding PhonePe, Google Pay ahilou ahile bank transfer aumin ahi. Chule hiche game hi na Facebook a review nabol ahile 150 namu ding, naloi ho refer nabol kit na ahile 1000 namu kit ding ahi. Hiche games hi nalunglutna register nakibol ding ahi ahile a link hi comment section in kahin koi in, ana lut in lang 888 bonus ana kilah tan. Gopal in jong ahung ding nu angah khop phat na chun ju akilah in akisun in, ju hi adon in, phat chomkhat che jouvin jong ahung mong mong tapon ahile angah khop val jeh chun asa lheh jenge atin, avon akisut lheh in, bathroom lang ajon in, kisil ding ahi atin akisil tan ahile, hitia akisil pet na chun a room kot chu ahung ging tan. A room a mi ahung ahin het phat na chun ama jong agahna thei bang chun akisil in, hiti chun apotdoh in kot chu agahong tan ahile, nungah melhoi tah khat hi agamu tan ahi. Hiche nu amu u chun ama jong alung adong lheh jengin, alung alhai lheh jengin ahi. Ajeh chu, tehnung voinung a hitobang nungah melhoi tah kamu hi mi vangpha tah kahi e atin, hiti chun agahou tan ahile, Nidhi in jong, Hepu, neina ngah lel tai em atin akihou hou lhon in room sunga chun alut lhon tan ahi. Amani jong asung alut lhon a chun Gopal in jong aju choh chu glass in asungin hiti chun Nidhi chu adon lhon in, akihoulim akihoulim lhon in, chomkhat jou chun Nidhi in jong tehsepu koma chun, Hepu, nei kou kou a kahung tah hile em? Nabol bol ding kibol doh loi in, ahilou ahile kachena ding jong aume, kakino thim e atin ahile, tehsepu Gopal chun imacha jong seibe pon, nui heu heu a chun room chom a chun apuilut tan ahi. Hiche room sunga chun amani jong lupna chung chun akitung lhon in, akihoulim lim lhon in ahile, tehsepu Gopal chu ahung kiphalam thim tan, numeinu koma chun, Ahipoi, neive jengin, kei hi kahan lheh jeng tan, tehse kahi jeng tai atin ahile, Nidhi chun, Ipi nakiphatlam hepu, hicheho chu sei hih in, sum neipeh pou ahile ahi jenge, atipeh tan ahile, tehsepu jong chun von khat hi agalah in hiti chun Nidhi chu von chu apen ahile, Nidhi jong bathroom in achen, tehsepun von apeh chu agakeh in, agakikhel in, ahung doh kit tan ahi. Phat chomkhat jou hin amani jong Kuch Kuch Hota Hai ahi jou lhon in, tehsepu chun numeinu koma chun, Tuni tobanga kakipahna ding le kalunglhaina ding, kalungchamkimna ding aumpoi, atin ahile, numeinu chun tehsepu Gopal koma chun, Kei jong ba tuni tobanga kakipahna ding ana umpoi, atin ahile, tehsepu chun, Ahipoi boinu, nanu napan naphoh ji lou ham? Nanu napa hoiya um ham? tin adongin ahile, numeinu chun Gopal koma chun, Ahipoi hepu, kanu le kapa leiset in aum tapoi. Amanin eidalhah jou hon a kona hitia kahung kichep ahi tin aseitan ahile, tehsepu Gopal chun, ahipoi e boinu, hitia phatseh a neikipahsah jing ahile sum tamtah kape ding, nadeidei kape thei nahi e tin aseijin akihoulim, akihoulim honin, phat chomkhat jou hin amani jong hotel ahin dalha honin, a in cheh hon chu akijot hon tan ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, tehsepu Gopal in jong alou neh ding ho chu aneh in, hitichun hiche lai hotel mun chu ajon kit tan. Hotel mun alhun a chun aman jong telephone a chun numeinu Nidhi chu phone abol in, numeinu koma chun hiche lai mun in hung kit tan tin akou kit tan ahi. Numeinu Nidhi jong chun tehsepu Gopal thusei chu angaijin, hitichun hotel mun lang ahin jon kit tan, asung ahung lut in ahile, asung ahung lut lut na chun Gopal gym ana lah chu ahin mu tan. Hiche phat chun aman jong tehsepu koma chun, He kati he pu, ipi dinga hichu nadop khoh khoh ham, nalel lou ham, atin ahile, Gopal tehsepu chun, ahipoi e boinu, exercise kalah jing lou ahile, kagollhan laiya kahatna le kananasatna ho chu namudoh lou ding, nahetdoh lou ding ahi, atipeh tan ahi. Hitichun amani jong akihoulim, akihoulim honin, achelut honin, touna chungin atou honin, ju adon honin ahile, Nidhi in Gopal koma chun, ahipoi he pu, nang dingin letter khat hi kahin choi e, atin ahile, tehsepu chun, neihin vetsah tang o, atin. Nidhi in jong letter chu aga vetsah tan ahile, tehsepu Gopal chu akipah lheh jengin ahi. Tehsepu Gopal in jong hiche letter asim jou chun, nangnu hi nakipah val hinte, atin. Hitichun apom phei in, lupna chung chun akitung honin, akihoulim honin, numeinun jong tehsepu koma chun, he pu, ahi he, ipi nakineh kha hiti tah a nanasatna nanahat ham, atin adongin ahile, tehsepu chun ima jong aseipon, anuisat in aum tan ahi. Phat chomkhat jou ahin, Nidhi in tehsepu Gopal koma chun, ahipoi he pu, hitia i um hon hi najinu lunghang lou ham, najinun ahet lou ham, tin adongin ahile, hitia Nidhi in adoh chu tehsepu Gopal amitlhi ahung pulin, Nidhi koma chun, ahipoi e Nidhi, kajinu toh kakikhenna hi asot thim tai e, atipeh tan ahi. Hitia tehsepu Gopal in asei phat chun, Nidhi in jong Gopal koma chun, ahipoi he pu, lungneo hih in, joteng le adang hung um thotho inte, atipeh in ahile, Gopal in Nidhi koma chun, ahipoi Nidhi, ikichen ding hitam, atin ahile, Nidhi in tehsepu koma chun, kahepoi he pu, kei hi pasal dang tamtah pi toh hitia kana um ji ahi, atin ahile, tehsepu chun, seida jengin, aban nasei ding jong kahesoh kei jenge. Ahipoi he, kei hi businessman khat kahin, sum kahao a kahao ahi. Eini ikichen hon ahile, kei kathi nung tengle kanei kagou jouse nang ding ahi jenge, atin ahile, Nidhi in jong sum adei hijeh chun, sum le pai anei gou adeichat jeh chun, tehsepu toh kicheng ding chun anom tan ahi. Hitichun amani jong inlang cheh akijot honin, phat chomlou kah in ahung kicheng hon tan. Phat acheh chen ahile, tehsepu Gopal jong ahan cheh, ahan cheh jeng tan. Nikhat hi amani jong lupna chung hin atou honin, akihoulim honin, alum go hon tan ahile, khotlot lou chun tehsepu Gopal chu ahung dammo tan, ahung na tan ahi. Hitia tehsepu Gopal ahung nat serious phat na chun, Nidhi in jong lou in langa ding hin ahin pui tan. Hitichun lou in hin ajen tauvin ahile, doctor pa chun Nidhi koma chun, ahipoi, tehsepu Gopal hi anatna hi asot thim ahitai. Anatna hi apilhing ahitan, lhakhat jou tengle bei ding ahitai. Lhakhat bou hing ding ahitai, atipeh in ahile, hiche Nidhi in ajah chun alunggel anommo lheh jengin, doctor pan jong tehsepu chu jen thei thei in ajen in, jing nikho ahin aman jong tehsepu chu inlanga ding hin ahin puidoh kit tan ahi. Inlang ahung lhun jou hon ahin, Nidhi in jong tehsepu Gopal koma chun, ipi dinga nanatna nana seidoh lou ham, tin adongin ahile, tehsepu chu anuijin, tehsepu chun, ahipoi, kanatna chu kana seidoh lou mong ahi. Ajeh chu seidoh ngeingei leng, hiche jeh a chu neikichenpi lou ding, ahilou ahile hiche a kona hi neidalhah thei ahi, tin aseijin ahile, Nidhi chun, hiche ho mana chu ipi dinga kakichenpi da a kada ding ham, atin ahile, tehsepu chun, ahipoi, kei bei jong leng, tua hi nang na um tan, nangin kanei kagou jouse hi nana kivettup ding ahitai, atipeh in ahile, Nidhi chu akipah lheh jengin, Nidhi chun tehsepu Gopal koma chun, ahi chu kei hin mi tamtah pi kana kipahsah ahitan, nang vang hi kakipahsah sot lou ding ahitai, atin ahile, Hiche Gopal in ajah a chun, alunggel anommo lheh jengin, Niti koma chun, nei kipahsah got ngai a chule am, atin, akihoulim lhon tan ahi. Hitichun phat ache chen ahile, nikhat hi, tehsepu Gopal chu alei hinkho ahung bei tan, ahung thi tan. Tehsepu thi jou a chun, Niti chu alung ahel lheh jengin, tehsepu nei le gou thil le lo jouse chu ama khut in ahung um tan. Hitichun lunghel tah in aum tan ahi. Nikhat hi Gopal aji masanu chu Gopal in mun chun ahung tan ahile, insung ahung lut na chun Nidhi chu ana um in, Nidhi in jong hiche nu amu a chun alung adong lheh jengin, akhol khol in ahile, Gopal aji masanu chu ana hi tan ahi. Aji masanu chun ajipa Gopal athi chu ahe in, ajipa athi jou phat na, ajipa nung nunga ama chun anei le gou jouse kilah ding ana ti chu ahin. Hitichun amani chu akihetto lhon pon. Aji masanu chun Nidhi koma chun, ahipoi e, nang koi nahi a hiche lai muna hin naum ham? Hiche kajipa in ahin, thil jouse hi kei a ahi, atin ahile, Nidhi jong alung ahangin alungdon chutoh, Nidhi chun, ahipoi e, Gopal chu kajipa ahin, thil jouse hi kei a ahitai, atin ahile, aji masanu jong chu anom pon. Hitichun amani chu ahung kinel sang lhonin, ahung kina lhon tan ahile, in vela a inkom uva cheng ho chun ahin hegam tauvin, hiche phat chun ahung kikhom uvin, ave uvin ahile, Gopal aji masanu le Nidhi chu ahin mu tauvin, amani amu phat na chun Nidhi chu ahe tapouvin, aji masanu bou chu ahin he tauvin ahi. Aji masanu jong chun hiche ho loi koma chun, kajipa che jou nungin hiche numeinu hi koi ham, kajipa in hi anei le gou ho eijong chu e, koi chang ding ham, tin asei tan ahile, mipi ho chun Gopal aji masanu bou chu ahe uvin, najipa abei tah ahile, nangin anei le gou jouse nalo talou ding ham, atiuvin ahile, Gopal aji masanu chun, hiti chu ahi ahile, hiche numeinu hin kajipa thi jou nunga anei le gou ho ipi dinga eihung kichupi ham, atin ahile, mipi ho chun Nidhi chu anodoh uvin, adelmang tho tauvin ahi. Hiche laitah chun tehsepu Gopal chu ana dam nalai henlang hile, aji masanu chu hung kinungle pontin, Nidhi ding jong chun hinkho gentheina um pontin, nomsa tah a hinkho aman nalai ding ahi. Loite ho, hiche laitah chu Gopal aji masanu le tua ajinu Nidhi chu, amani chu koi joh Gopal anei le gou chu chang ding hitam? Comment a nahin sei ding uvin kahin tem uve. Chule, tuni thusim uva Nidhi chu iga vetna ahile, Nidhi chun tehsepu chu asum le pai, anei le agou, hiche ho avet lel jeh a chu, hichan a chu ana pang ahin, ahinlah ajona chun zero akisoh thotho in ahi. Hiche a ga mudoh thei chu, numei dinga jong nei le gou sum le pai a koima ve hih uvin lang, aumchan, akhanchan, ahilou ahile amihina in ve masa joh uvin. Chutile nangho dinga nahinkho lhung kei uva nakipalna diu umlou ding ahi. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchau chungin kipa thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite. Thusim akichai tai.